Y awo, Cadochi Kock cu deporte. E argentino Diego Simeone, DT di Atletico Madrid, a haña ocho wega di suspenshon. Simeone a haña karchi kòrá despues ta dal e rèfri di mesa dos klap na su kabes i promé ku el a bai kamerin a bati man na diferente okashon na un manera di chuèrsha di e árbitro. Tambe Simeone tin ku paga un but basta halto. E Kampionato Panamericano di Schermen a bai bon e siman ka pasa ei. Aruba pa promer biaha host un torneo asina grandi di schermen i tur e participantenan i dirigentenan cu a bin di exterior tabata tin palabra di elogio pa e manera con tur cos a bai. E team di Merca a bira ganador cu 24 medaya di cual ocho ta oro, shete ta zilver i nuebe ta brons. Aruba ta logra gana un medaya di brons. Nosotros vinimos a ayudar con la administración de la competencia, ubicación de pistas, marcadores y todo lo que es llevar adelante la competencia el día a día. Debo decir que ha sido una experiencia extraordinaria. El trabajo ha sido muy bueno, los resultados son muy satisfactorios. La competencia hasta el día de hoy ha concurrido sin ningún tipo de problema. Esperamos que así siga por los próximos 6 horas que nos quedan aquí. Pero ha sido una competencia muy bonita y la gente está haciendo comentarios muy positivos, no solo por la belleza de Aruba, sino por lo bien que ha estado la competencia. La facilidad, ¿cómo lo ves? Bien, bien, no, el gimnasio es perfecto para este tipo de competencias, las pistas caben de sobra, más, se podrían poner hasta dos pistas más y hacer una competencia un poco más grande. Está perfecto este lugar para hacer este tipo de competencias. Y había muchas sorpresas en la competencia. ¿Sorpresa en qué sentido? De competidores, ¿no? Favoritos que no ganan. No, en realidad los que están ganando son los que se esperaba que ganaran. La sorpresa ha sido que vinieron bastantes competidores de 17 países, tanto en veteranos como en infantiles, y han sido competencias de muy, muy buena esgrima, de alta calidad, y muy sorprendidos, no solo por el esfuerzo y el entusiasmo, sino por la técnica y la calidad de los esgrimistas. Pa e hoben Tislaine Jansen cu a fungi como coach di Team Aruba, tabata un bon experiencia. Tabata definitivamente algo nobo, paso nos ta para coach normal, semper ora di train, of ora di competencia chikito cu nos tin local rond, pero aki nan ta full un otro environment, paso nos tin coach nan cu ta bin cerca nos, pidi nos pa nos mucha nan bin train, of nan ta bin bisa nos cu wow, nos ta toch no, pa un lugar asina chikito, pa asina tiki hende, nos mucha nan ta hopi bon para. Anto e ta mane algo gewoon hopi leuk. Mi ta haya anto di nan parti, paso nan ta hende nan ku ta competi den Olimpiada, nan ta hende nan ku ta anda train mucho nan ku ta bai ta mane stars dan grandi un dia, ta bai ta Olympic stars. Anto pa wak anang bin bisaba sa kita paso bo sa ku on a good track. Anto e ta gewoon no tin un manera pa splica con great e ta sinti pa nan bin bisaba asina. E experiencia mes ta hopi, e ta hopi. Con bisa mane? Algo bunita pa bo. Si, e ta hopi bunita. Nos muchanan a keda satisfecho cu nan a participa den Panamericano aki? Si, paso nos tin muchanan cu a cuminsa cu tin menos cu un aña, nos tin muchanan cu tin mas cu un aña ta competi. Ayera Aruba a trece su medaya di silver pa nos den e categoria di infantil A. Anto e tabata un experiencia gewoon hopi hopi bunita. Bunita, si. Si. Un pais chikito asina cu ta logra. Si, nos a logra. Nos a logra gana Estados Unidos, nos a gana Costa Rica, Peru den e categoria di pool, Aruba a gana Peru. E unico pais cu el a perde tabata Colombia, pero despues el a bin gana Colombia, berdad, den e ronda di eliminacion, pero el a perde cu Peru, pero toch el a logra bay cu nos medaya di silver. Bon, pabien na organisador y pabien na ekipo di Aruba tambe.